Aalisartoqarfimmi Uummannami innaallagissiorfiup ikuallannera pissutigalugu tamakkiisumik innaallagiaqanngimmat suna tamarmi unittuuseqqavoq. Ippinnartorujussuuvoq massakkut aamma. Illoqarfiup ilaannaa ikumatinneqarami. Marlunngornermi aasaanerani Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Containerit innaallagissiuutit Uummanniaanneqartut unnuk manna tikiunneqassapput. Uummannarmiullu 1400 missaanniittut tamakkiisumik innaallagajaqannginnamik kipiluttunartorsiorput. Uummannami innaallagissiorfiup taartaa ippassaq ikuallammat tamakkiisumik suli innaallagissamik pilersuisoqalinngilaq. Tassa ippinnartorujussuuvoq massakkut aamma. Illoqarfiup ilaannaa ikumatinneqarami taakkua ataavartumik qaamarpasipput, illoqarfiulli annerpaartaa imaattoq ikumatinneqanngilaq, taamaattumik imaattoq kipiluttunarpoq. Containerit innaallagissiuutit Uummannamut unnugu tikeriarpata containerit piareersarneqaqqaartussaapput, taamaattumillu illoqarfiup sinnera qaqugu innaallagiaqaleqqissanersoq oqaatigiuminaattoq nukissiuuteqarnermut pisortap oqaatigaa. Taava tikeriarpat naatsorsuutigissavarput aamma piffissaq atorneqassasoq containerit illoqarfimmi, illoqarfiup iluani inissitsiternissaat taavalu ikkussorneqarnissaat, taamaasilluta taava ima annertusiartorusaartumik illoqarfik pilersoriartuaassavarput. Uummannaq aalisartoqarfiuvoq. Innaallagiaqannginneralu tunitsivimmut aamma sunniuteqarpoq. Soorlu tunisisussaagaluit tunisisinnaanngillat, fabrikkini sulisut sulisinnaanngillat imaattoq tamakkiisumik. Qerititsivinni uninngasuutit assigiinngitsut aamma imaattoq kissassusaat annikitsuararsuanngoqqagut massakkut. Innaallagissiorfiup pisinnaasai killeqarmata inuiaqatigiinnut pingaarutillit salliukkallarneqarput. Soorlu napparsimmaveqarfiit, haali, taava imaattoq politiit, qatserisartoqarfiit, taavalu aamma pisiniarfik. Tamakkua pingaarutilimmik ingerlaviusinnaasut taakkua pilersorneqarnissaat pingaartillugit ingerlapput. Innaallagissiorfiup generatoriata aappaata aallartinnissaa aamma sulissutigineqarpoq. Uummannamilu innaallagissiorfiup atorneqaleqqinnissaata tungaanut containerit innaallagissiuutit atorneqassapput. Sivisuumik atorneqarnissaat aamma imaattoq naatsorsuutigineqarpoq, suna una hovedelværki ima atulerpat taava aamma kingornatigut Uummannaminnissaa aamma sillimmatitut atorneqartussaassagamik ima una spiselastelværki atorsinnaajunnaarmat taamaattumik Uummannamiittariaqarpoq aamma taakkua ima sillimmatissatut hovedelværki aallarteqqippat. Nukissiorfiit Facebookimi qupperneranni nittartagaannilu ataavartumik nalunaaruteqartarput. Jeppe Bruus Christensenip ministeritut sulinermini nunatsinni naalakkersuisut qanimut naligiimmillu suleqatiginiarlugit neriorsuutigaa. Suleqatigiinnissamut pitsaasunut aamma tunngaviliineq. Illersornissamut ministeri Nuummut ataasinngormat tikikkami Issittumi sakkutooqarfimmiippoq. Og det er selvfølgelig vigtigt for mig at besøge Grønland. Kalaallit Nunaata tikeraarnissaa uannut soorunami pingaaruteqarpoq, Naalakkersuisut nutaajugaluarluta kunngeqarfiup iluani Kalaallit Nunaannik Savalimmiunillu qanilluartumik naligiimmik pitsaasumillu suleqateqarneq ingerlatissavarput. Kalaallit Nunaanni illersornissamut tunngatillugu Naalakkersuisut qanimut suleqatiginiarpai. Det bliver en opgave at være med til at sørge for, at de aftaler, der også er indgået. Issittumut Atlantikullu avannaanut tunngatillugu isumaqatigiissutit timitalernissaat suliassaassaaq, soorunami Naalakkersuisut ataqatigiissaareqatigeqqissaarlugit. Men Naalakkersuisut. Timmisartut Challengerit atorunnaarsikkiartuaarneqarnissaat Issittoq Atlantikullu avannaa pillugit politikkikkut 2025-mi januaarimi isumaqatigiissutaasup ilaanni aalajangerneqarpoq. Tassunga atatillugu Kalaallit Nunaanni suliffeqarfiit suleqatigineqarnissaannut isumaqatigiissuteqarnissaq taamani oqaatigineqarpoq. Det er også vigtigt, og det er også noget af det, vi har talt om, at alt det, vi laver, det skal være til gavn lokalt. Najukkamiittut iluaqutigissagaat peqataatinneqarnissaallu pingaaruteqarpoq, tamannalu oqaluuserivarput. Nuannaarutigalugu nalunaarutigissavara illersornissaqarfiup Kalaallit Nunaanni assartuineranut alapernaarsuineranullu Air Greenlandip avataaniit pilersuisutut isumaqatigiissuteqarfiginissaa siunertarineqarmat. Air Greenlandimit timmisartut Issittumi Atlantikullu avannaani alapernaarsuinermut annaassiniarnernullu atorneqassasut illersornissamut ministerimit nassuiaatigineqarpoq. Det drejer sig om to transport- og overvågningsfly. Timmisartut assartuissutit alapernaarsuutillu marluk matumani pineqarput. Atorneqarluarsinnaassapput taamaalillunilu suliassat suliarineqarsinnaanerat pitsanngorsarneqassalluni. Opgave. Illersornissamut ministeri nunatsinniit ippassaq aallarpoq. Naalakkersuisut siulittaasuat Jens Frederik Nielsen Inatsisartut siulittaasuannit Kim Kielsenimit kuultiusumik ippassaq nersornaaserneqarpoq. Ataatsimoorneq takutitsigu avataaniit qanorluunniit isumaqarpata nunarput uagut pigaarput. Naalakkersuinikkut tunniusimalluni sulisimanera piffissallu sivikitsuinnaap ingerlanerani Naalakkersuisut siulittaasuattut piffissami ilungersunartumi ataqqinartumik suliaqarsimanera pingaartumik USA-p nunattalu akornanni pissutsinut atatillugu isumaginninnera pissutigalugu nersornaasigaasoq Inatsisartut siulittaasuata Kim Kielsenip tusagassiutinut nalunaarutaani allassimavoq. Pisortaqarfinni atorfillit piffissaq tamakkerlugu 11.129-usut siorna nalunaarsorneqarsimapput. Pisortat akissarsialeriviini nalunaarsuutaat tunngavigalugit kisitsisitigut paasissutissat suliarineqarput. Imalu agguaqqapput. Namminersorlutik Oqartussani atorfillit 4.204-aapput, ukiup siulianit 170-init ikinnerullutik. Kommunini 6.926 atorfeqarput, ukiup siulianit 103-nit ikinnerullutik. Namminersorlutik Oqartussani kommuninilu sivikinnerusumik sivisunerusumilluunniit atorfillit katillugit 18.628-nik amerlassuseqartut siorna nalunaarsorneqarsimasut Naatsorsueqqissaartarfiup kisitsisaataaniipput. Frankrigimi, Spaniami tuluit nunaannilu kiarujussuarpoq. Nunanilu taakkunani pisortat kiappallaarnera pissutigalugu innuttaasunut mianersoqqusipput. Takornariammi kiassiuissorput. Europami sumiiffinni arlalinni kiarujussuaqattaarpoq. Frankrigimilu 40 sinnerlugit kiarujussuarneranit inuit 18-it toqquteqarsimasut DR-i allaaserisaqarpoq. Tuluit nunaanni Italiamilu innuttaasut kiannerpaaffiani illup iluaniinnissaat imermillu imerluartarnissaat pisortat kaammattuutigaat. Naqitsinertuffiup Europamiittup kujammut illuariartornerani Frankrigimi ilaatigut kiarujussuarpoq. Ullunilu tulliuttuni kiangaatsiarallarnissaa DR-imi silasiortup oqaatigaa. Frankrigimimi takornariarpassuit kiassiungaatsiarput. It's been really, really hot. I wasn't expecting it to be so bad, especially on the metro. Kiavissorluni kiappoq, metromimi igalaat anginngillat, kiannerunissaalu ilimagisimanngikkaluarpara, sapinngisaralu tamaat imertorluarniarsarivunga. Eqqissiivillungalu maani anorsaalaartumi alanngortamiinniarsarivunga. Sí y no. Sí, porque acá hay aire acondicionado, lo que arriba no hay. Y no porque Aappi naamillu, kiallunilu kianngilaq, nillataartumimmi silaannarissarfeqarami. Ineeqqalli nillataartumik silaannarissarfeqannginnamik isersimaffissaanngillat. Taamaattumik isumaqarpunga kiappallaartoq takornariarpassuimmi alanngortamiittut takussaapput. Kisianni ajunngilaq, mannami nuanneqaaq kusanarlunilu. Pero está bien, es bien, es muy bonito. Danmarkimi Tysklandimilu uani sapaatip akunnerata ingerlanerani 30 sinnerlugit aamma kiassangatinneqarpoq. ATV-t ukua Kommune Kujallermi illoqarfinni nunaqarfinnilu eqqagassalerinermi atorfissaqartinneqarluarmata nutaanik qulinik pisisoqarpoq. Nunaqarfiit ilaanni atuisussaq maanna eqqagassalerinermi trillebørinik assartuisariaqartartoq qilanaarpoq. Aappilattuni kommunip sulisua eqqagassalerinermi anartarfilerinermilu ATV-nik pisariaqartitsilluinnalersimaneqarpoq. Tassa qilanaarnarpoq taama ATV-nnguanilluunniit ajutooqagatta massakkut imaat oqaannaraanni trillebøriinnannguanik ingerlaniarsarisukassavugut. Aajukulu trillebørit maanna Aappilattuni eqqagassalerinermi atorneqartartut. Oqimaalaarsinnaagunaraluarpoq kisianni allatut ajornaqaaq. Nunaqarfinni illoqarfinnilu eqqagassalerinermi atortut pisoqalilluinnarsimasut ilaannilu aamma tulluarunnaarsimasut Kommune Kujallermi avatangiisinut ingerlatsivimmi pisortaq Malik Lundgaard Jensen oqarpoq. Taamaattumik sullissineq eqaallisarniarlugu ATV-nik nutaanik pilersuivugut, taanna aamma oqarpoq. Atuisussap sulinini oqiliallassangatippaa. Tassami soorlu immaqa takorloorneqarsinnaarujussuarput nikeriarneq annertuusussaavoq. Imanna ilungersorujussuarunnaarpasittussanngorpugut. Nunaqarfiimmi allat assigalugit Aappilattuni aqquserngit pitsanngorsagassaasut oqaatigineqarpoq. Pitsanngorsagassaasoq una soorlu uagut ATV-nnginnannguilluunniit eqqarsaatigissagaluarutsigit saniatigut aamma pilersuisut ukua kræmeriit oqimaalaartunnguugamik aqqusinermut qanoq iliallannermik nikisitsinnngaatsialaartarput. ATV-t Kommune Kujallermiit pisiarineqartut Nanortalimmi, Qaqortumi, Narsami, Igalikumi, Eqalugaarsunni, Aappilattuni Tasiusamilu atorneqassamaarput. ATV-nik atuinermi kommunimi suliffeqarfiit atorneqarnissaat pingaartinneqartoq Kommune Kujallermi borgmesteri Malene Vahl Rasmussen oqarpoq. Iluarsartuunneqarnissaanik pisariaqartitsilerfimmi kinguaartissanik utaqqinani kiffartuunneqarsinnaaneq aamma qulakkeerniarneqartoq borgmesteri oqarpoq. ATV-li suli Aappiluttunut apuunneqanngillat. Qilanaarnaannarput uatsinnut taakku atulissagutsigit uatsinnut oqilisaataasorujussuusussaavoq. ATV-nik atuisussat utaqqilaaqqaartariaqarput. ATV-mmi aqqusinertigut angallannermut inatsimmi biilitut nalunaarsorneqareerpata Nanortalimmut Narsamut nunaqarfinnullu assartuunneqassapput. Nutaarsiassiinerput naggaserpallaartinnagu Ilulissani Sermermiut ungasinngisaanni Uppik una ippassaq takuneqarsimasoq Emil Heilmannip nassiussaraa. Soralussama takoqqaaramiuk nattoraliusorigaluarpaa, uppiusorli kingorna aatsaat paasivarput, Emil Heilmannip taama oqaluttuuppaatigut. Assinullu alutornartunut qujavugut, unnussiorluassamaarisilu.